Banyak. Aduh, gua mati nih gua nih. Mati nih gua. Tolong. Tolong, mati gua nih. Gua. Ah, Ngerasain. Gambarnya belum keluar lagi gua males gua. Terus. Terus. Apa itu tadi? Apa itu tadi? Tadi bisa apa? Iya, udah. Iya. Serem amat nih ya. Perasaan lah, sebab lah. Yang serem. Serem amat, lanjut lah. Kenapa sih tuh orang tidur? Gerayangan aja. Biar bangun gue berisik amat sih. Apa lu? Hah? Hah? Weh. Kenapa lu? Udah, aduh. Kenapa? Nggak enak gua. Mimpi nggak enak? Iya. Kenapa gua? Loh. Ini lah. Ini. Ini. Wah, kira-kira lu mah lebih baik dulu kasih gua lah. Yang bener apa? Ini lah. Udah. Makanya baca doa kalau tidur. Takut gua. Berisik gua dengernya. Bangun. Tidur lagi tuh lah. Tidur lagi tuh. Gangguan tidur. Kalau